quotidien de par le monde, et souvent très peu d'introspection et très peu de mea culpa. Et dans cette chanson, on interroge notre propre faiblesse, notre propre lâcheté. On essaye de dire que si nous en avions le courage, individuellement et collectivement, les choses peut-être iraient dans le sens que nous espérons, que nous rêvons. Cette chanson, S'ellu avia u curaghju, nous invite à la responsabilité collective et individuelle. S'ellu avia u curaghju, si j'en avais le courage. S'ellu avia u curaghju di pone a me mani, vicinu o luntanu, ancora tanti danni. S'ellu avia u curaghju, stesi da saria, è maior bisognu. S'ellu avia u curaghju, magari u passi roga, à salvà cada ghjenti quidda chì mai ghjoca. S'ellu avia u curaghju, pà quidda chì sempri strazia, culma a so donna. Ùn sparte pò cantà,